Que esté el Tesoro vendiendo en el medio, comprando por fuera y vendiendo en operaciones en bloque y vendiendo adentro de la banda, la verdad que no le encuentro mucho sentido, hace ruido, lastima, digamos, esa certidumbre que vos le querés dar a que el dólar flota dentro de la banda. No está flotando, porque si vos estás interviniendo para mantener un determinado precio, para suavizar un movimiento y demás, es porque no flota libremente, ¿no? Entonces me parece que ahí ese manejo es erróneo, lo vuelven a repetir, lo hicieron antes de las elecciones, lo están repitiendo ahora, y la verdad que no se entiende. De hecho, si vos me decís, mira, compra en bloque para llegar al objetivo de que tiene, o acercarse lo más posible a los pagos que tiene que hacer, y bueno, me parece bien, pero esto de estar comprando por un lado y vendiendo por el otro, la verdad que no tiene mucho sentido. ¿Qué está viendo, no? Porque todos dijeron, bueno, el gobierno está tirando, digamos, si se quiere, tratando de ahí fijar la expectativa, ¿no? En agosto. A ver, vos lo marcaste recién hace un minutito, que no es la primera vez que pone una fecha y no se cumple. ¿Viste? No es la primera vez que pone una fecha y no se cumple. Ojalá que así sea, que la inflación llegue a cero durante el 2026 y va a ser más que celebrado, que todo este esfuerzo termine coronando con la inflación. Es cierto que yo también creo en la teoría monetaria, yo también creo que es una cuestión de exceso de pesos y que hay un excedente de pesos muy importante en la economía. Habrá que ver qué pasa con la demanda de dinero, porque como bien sabemos, vos podés tener, sin emitir, podés tener inflación igual cuando se te cae la demanda de dinero, que ahí un poco él lo explica y es correcto. También es cierto que en todo esto que se armó, digamos, el ancla cambiaria ha sido algo muy importante para desacelerar la inflación, que no dio resultados en los últimos meses, porque la realidad es que en los últimos meses la inflación aceleró, que cuando vos actualices ahora el techo de la banda por el tipo de cambio, por la inflación, bueno, es probable que esa desaceleración inflacionaria sea un poquito más lenta. Lo cierto es que la economía es un equilibrio general, ¿sí? Y que la verdad que es importante bajar la inflación, pero también es importante comprar reservas. Así que yo creo que había que modificar el esquema cambiario realmente para permitirme de alguna manera que el Banco Central compre reservas. No sé si este esquema se lo va a permitir, ¿sí? Porque yo lo que veo es que el dólar sigue estando a 4 o 5% del techo de la banda, y mientras que el dólar se mantenga tan cerca de la banda, lo actualice de una manera o lo actualice de otra, si no hay un espacio más amplio entre el precio del dólar y el techo de la banda, no tengo lugar para que la demanda que me va a generar el Banco Central comprando dólares pueda hacerlo sin llegar al techo donde el Banco Central tiene que vender dólares, ¿no? Entonces yo creo que ahí está el problema. Hoy, con esta nueva forma de actualizar el techo de la banda, es mejor que el anterior, no tengo ninguna duda de ello, me permite que el techo de la banda no caiga en términos reales. Vos hasta ahora lo que tenías era una inflación del 2%, techo de la banda se actualizaba al 1%, o sea que todos los meses en términos reales el techo de la banda caía. Bueno, esto va a hacer que no sea así, va a permitir que no sea así, que vos puedas mantenerlo. Lo que a mí todavía no me termina de cerrar es que te vaya a permitir, ¿sí? Poder comprar reservas como el mercado pide y como en realidad como vos necesitas. ¿Qué está pasando en el mercado cambiario? A ver, ¿qué info tienen? Este tema del Tesoro comprando, estamos viendo un aumento de los depósitos en dólares del Tesoro, contando el ingreso de casi 1.000 millones de dólares o 900 millones de dólares por la emisión del bono en dólares. Tiene casi 2.000 millones de dólares el Tesoro ya en depósitos. Casi 1.000 compró y casi 1.000 fue lo que emitió. Pero también estamos viendo, o eso dicen distintos reportes, intervenciones puntuales del Tesoro, ¿no? Compra por fuera en bloque, por fuera del mercado, y después vende cuando ve que el dólar mayorista tiene presión alcista, ¿no? De hecho, ahora el mayorista está en 1.455. Bueno, está ahí, ¿no? Firme arriba de 1.450. Sí, exactamente. A mí, a ver, yo creo que eso es un error en ese manejo, ¿no? O sea, cuando vos pones una regla cambiaria, lo que buscas es generar incertidumbre, ¿no? De cómo se va a mover el tipo de cambio.
y vos generaste una regla cambiaria que dice que vas a vender solamente en el techo de la banda. Que esté el Tesoro vendiendo en el medio, comprando por fuera y vendiendo en operaciones en bloque y vendiendo adentro de la banda, la verdad que no le encuentro mucho sentido, hace ruido, lastima, digamos, esa certidumbre que vos le querés dar a que el dólar flota dentro de la banda. No está flotando, porque si vos estás interviniendo para mantener un determinado precio, para suavizar un movimiento y demás, es porque no flota libremente, ¿no? Entonces me parece que ahí ese manejo es erróneo, lo vuelven a repetir, lo hicieron antes de las elecciones, lo están repitiendo ahora, y la verdad que no se entiende. De hecho, si vos me decís, mira, compra compra en bloque para llegar al objetivo que tiene, o acercarse lo más posible a los pagos que tiene que hacer, y bueno, me parece bien. Pero esto de estar comprando por un lado y vendiendo por el otro, la verdad que no tiene mucho sentido, me parece. Martín Metete. Sí, Cristian, considerando que la compra del Central van a ser como máximo el 5% del volumen operado, ¿no? No sé cómo lo van a instrumentar, si es el volumen del día anterior o cómo es. ¿Vos creés que eso no impide que el Banco Central presione, que la demanda del Central presione sobre el precio del spot, aun cuando es en detrimento de la acumulación? O sea, no tengo bien los números, pero ¿cuánto es el 5% del volumen operado anual? No creo que sean 10.000 millones, como dice. ¿Es exagerado o no? Sería bastante poco, a eso voy. A ver, cuando habla de los 10.000 millones, habla más que nada por el lado del crecimiento de la demanda de dinero, de la cantidad de dinero de la economía, porque si crece, digamos, la cantidad de dinero que vos vas manejando en la economía, te estaría dando la posibilidad de 10.000 millones. A mí, honestamente, no me parece que tenga, por el otro lado, la profundidad en el mercado, que es lo que vos estás haciendo referencia, para poder comprar 10.000 millones. Sería tener que se vuelquen muchos dólares a la economía para que eso pase, porque incluso cuando crece la demanda de dinero, no todo crece porque vendan dólares, también puede crecer porque vos no le renovás los vencimientos al Tesoro, ¿no? O sea, vos podés sacar dólares, no solamente que se vuelquen dólares de lo que se vende, que crezcan los pesos, que se manejen más pesos por lo que se vuelca vendiendo dólares, sino que también podés decidir vos no renovarle al Tesoro y utilizar esos pesos. Entonces, la verdad es que no está muy claro, hay muchos condicionantes a la forma de comprar. Yo creo que se buscó generar una expectativa positiva, se logró. Vos ves cómo reaccionaron los bonos a partir de que salió el dato ese y rompieron nuevamente el piso ese de 600 puntos de riesgo país. O sea, hubo una reacción positiva con esa noticia. Yo creo que ahora el mercado lo que va a empezar a ver es, bueno, quiero ver cuándo es el primer día que aparece el tuit del Banco Central diciendo hoy intervenimos y compramos 50 millones de dólares. Y creo que eso es lo que va a empezar a monitorear, digamos, y una vez que pase este impacto de la medida positiva, lo que vos vas a empezar a querer ver es, bueno, a ver cómo se implementa, a ver cuánto están comprando. Comprar 10.000 millones de dólares por año son 800 millones de dólares por mes aproximadamente, ¿sí? La verdad que comprar 800 millones de dólares por mes no es fácil para un mercado que maneja 200 millones por día, ¿no? O sea, realmente no parece ser un objetivo, digamos, muy fácil de comer. Tiene que crecer mucho y bueno, yo creo que, a ver, que en este equilibrio general que significa la economía, si tener que comprar reservas implica un poco más de tipo de cambio, ¿no? O sea, el tipo de cambio un poco más alto. Y eso también implica que la inflación va a seguir desacelerando, pero a un ritmo menor, y yo creo que lo vale. O sea, yo la verdad creo que lo vale porque, por lo que te digo, o sea, bajar la inflación es muy importante, pero no es todo. Yo necesito bajar la inflación, yo necesito acumular reservas, porque si acumulo reservas voy a poder volver al mercado de crédito. Si puedo volver al mercado de crédito, termino con esto que a 6 meses estamos, ¿y hoy cómo pagamos? ¿Y ahora cómo vamos a pagar los vencimientos? Entonces, me parece que vos tenés que abarcar todo, como también tengo que abarcar, ¿qué está pasando con la industria? No puede ser que la industria siga cayendo, no puede ser que se hayan perdido 158.000 millones, 158.000 puestos de trabajo asalariados, privados, o sea, ahí no contamos el sector público, que todos sabíamos que el Estado iba a ajustar por ese lado. Entonces, la economía se trata de eso, ¿no? De manejar todas esas variables y encontrar un equilibrio entre todas ellas,
y por eso me parece que, si bien actualizar la banda por inflación me puede generar un mayor tipo de cambio y me puede generar también una inflación que desacelere más lentamente, creo que vale la pena en visión del conjunto general de lo que yo tengo que lograr. Fíjate, creo que Hay un economista que dice, no, que él tenía un plan, tenía un plan. Y social. Toto, que es una persona muy educada, muy humilde, le quisieron robar el plan para desarmar las LELIX. Digo, y es tan deshonesto intelectualmente que no lo dice. Debe ser que la tintura le está quemando el cerebro. O sea, Toto tenía un plan, se lo presentó. No, me lo... Yo, digamos, durante 10 años dije... La Carmela, me parece, claro, se está quemando el cerebro. Le afecta las neuronas. Unos fideos. Exacto. Entonces, tuco negro. Bueno, ahora no sale, bueno. Bueno, Melconian, obviamente, ¿no? Sí. Sí. Está con el tema este de Melconian, hay una inquina con Melconian. Después pensaba que es como una estudiantina, digamos, ¿no? Como una cosa más adolescente, ¿no? Pero vos sabés que el presidente se está cuidando bastante con eso, ¿no? Está mucho más medido. No, la verdad, justo en los tramos que estás eligiendo vos para pasar, nos parece. No, bueno, justo en ese tramo no, pero en otro tramo dice que él tuvo un baño también de humildad, porque se dio cuenta que en la silla eléctrica, pasan muchas cosas, y que él decía con el dedito, porque esto, lo otro y demás, y que tuvo un baño de humildad, que hizo ahí una autocrítica fuerte. Antes había dicho también que le habían pasado muy mal, que habían visto ahí el abismo, que era una situación muy, muy delicada. Me parece que hay ahí hay un clic, ¿no? Una autocrítica respecto a cómo posicionarse. Bueno, con Melconian de todas maneras está encendido, digamos, ¿no? Pero vos fíjate las contradicciones en lo que dice que vos haces mención. O sea, según ellos no hubo ningún rescate por parte del Tesoro americano, pero vieron, digamos, el abismo a 30 centímetros. O sea, ¿tuviste ese rescate o no tuviste ese rescate? Sí, tuviste ese rescate, ¿entendés? Porque si vos no hubieses tenido el apoyo del Tesoro americano, las bandas volaban por el aire. Porque primero la demanda hubiese sido mucho mayor, porque la demanda siguió estando cuando apareció el Tesoro americano, pero, digamos, disminuyó, obviamente, sabiendo que atrás estaba el tío Besen, ¿sí? Pero si vos no hubieses tenido ese apoyo, la demanda sobre los dólares previo a la recesión hubiese sido mayor y no había forma de sostener, digamos, las bandas cambiarias con un banco central que tiene reservas negativas. Por eso también se pide tanto que el Banco Central tenga reservas, ¿no? Para poder, digamos, manejarse en situaciones de crisis que pueden ser generadas localmente o generadas internacionalmente, que tenga un respaldo para poder hacerlo y no tenga que salir. Entonces, viste, o sea, vimos el abismo cara a cara, pero por el otro lado no es cierto que nos hayan salvado. Es mentira, fue todo producto del programa. No, la verdad que no fue producto del programa. Lo bueno es que la elección te da un margen político ahora para realizar los cambios. Bueno, lo importante es que ahora hagan los cambios necesarios y que que no estemos nuevamente en esta posición de acá a X cantidad de meses. Sí, y mira, lo que te decía de Pablo, ¿no? Juan Carlos, el gobierno cambió la manera de modificar las bandas cambiarias. Y yo te quiero hacer una pregunta concreta. ¿Eso significa que a partir de enero va a haber devaluación? No. Vamos a ponerlo así. Esto va de la tasa de inflación al criterio con el cual cambiás la banda. Hablemos de inflación. El otro día el INDEC dijo, noviembre, ¿cuánto dio precio de consumidor? 2.5. Igual que todas las estimaciones privadas, han dado 2.4, 2.3. No vamos a hacer una teoría. Eso hace un año, con una excepción más, yo creo,
que la tasa de inflación mensual empieza con 2. Un año. Más importante todavía, yo no veo al Poder Ejecutivo desesperado por esto. Lo lamentará seguramente. Pero ahora, es el doble de cómo se venía modificando. Fíjate, por eso digo, vos venís bajando la tasa de inflación, 25, todo fenomenal, 2, 1, 2, me da lo mismo, con 2. Y yo no veo al Poder Ejecutivo hoy diciendo, no, tengo que congelar los precios, dibujar el índice, prohibir exportaciones, o dejar en 1% la parte de arriba de la banda. Dado eso, algo tenías que hacer. Esto es de almaceneros, perdón, no quiero ofender a los almaceneros. Esto no es de escuela austríaca. Si vos tenés una variable nominal en un país donde la tasa de inflación es 2% por mes, no puedes seguir con 1%, porque en algún momento vas a pegar el techo, pero es una cuestión aritmética. Porque además, si fuera así, más o menos, vas a tener un atraso cambiario del 12%. A Mandril también, Por eso, lo que digo, ahora, entonces, vamos de la inflación a esto. Yo no veo hoy que el gobierno diga, no te preocupes, Juan Carlito, porque baja 1. No, perfecto. Entonces dice, tenemos que hacer algo. ¿Qué hicieron? Vamos a mover el techo, digamos así, de la banda. Fenómeno. ¿Con qué criterio? Y la tasa de inflación. Entonces, no están cambiando el tipo de cambio, seguimos en flotación. Y vos podés estar lejos o cerca, no es una distancia, esto es numérico. Depende de la electricidad de oferta y demanda, no voy a hacer una teoría de esto. Lo que digo es, cambiaste el criterio de la banda. Hasta ahí, compro. Lo que no me gusta es la precisión que le dieron. Porque aparentemente, yo no sé si ya salió la circular por parte del Banco Central o lo que sea, dice, el aumento el aumento de la parte superior de la banda de marzo va a tener que ver con el índice de precio de consumidor de enero. Es decir... ¿Y febrero? Porque no tenés la estadística. El dato de enero se publica a mediados de febrero, entonces lo vas a usar a partir de marzo. Dos problemas. Primero, un índice de precio puede estar sujeto a cuestiones circunstanciales que no tienen nada que ver con nada. No me gusta. Y el atraso es peor todavía. Suponete lo siguiente. Suponete que en enero diera 4 la tasa mensual. Por alguna razón, no importa. Entonces quiere decir que en marzo vas a aumentar 4, no me gusta. Yo hubiera preferido, y de repente lo pueden arreglar, no es una cosa para rasgarse la vestidura, por el estilo, decir, muchachos, la tasa de inflación va a seguir siendo 2, vamos a aumentar el techo 2%. Yo me hubiera conformado, digamos así, con eso. En una fórmula así tan precisa no me pareció una buena idea, pero no importa. Decime, ¿por qué hay, entre economistas que piensan más o menos las mismas ideas, tanta discrepancia con respecto de la importancia de esto? Porque yo escuché a algunos que dicen, no, esto no tiene ningún injermen, no va a influir en nada, ni en el precio del dólar, ni en la inflación. Y de pronto lo escucho a Ricardo Arriazu, que dice, ojo, que pueden chocar la calecita. Empecemos por Ricardo, a quien le mando un gran abrazo. Ricardo prácticamente toda la vida, lo acaba de decir en declaraciones, que cuando volvió a Estados Unidos hace 200 años, porque, ¿no? Bueno, como yo, somos dos pendejos. Cuando volvió a Estados Unidos estaba con el tipo de cambio flexible y después dijo no. Ricardo hace décadas que está en favor del tipo de cambio fijo o fijado. La tablita Martínez dio es fijado. Está bien, gracias Ricardo, que manifieste las preferencias que quiera, pero no, él no es el ministro de Economía ni el presidente del Banco Central. Acá lo que estamos tratando de entender es cómo ven las cosas las autoridades para en función de eso tomar, digamos, decisiones. Junto a lo cual, dejamos a Ricardo Arriazu de costado. La noticia es la divergencia. Los economistas estamos de acuerdo en muchísimas cosas, pero si vos traes acá 3 economistas que uno dice y el otro dice estoy de acuerdo, Lo que me interesa es ver si llega el tema de por qué la inflación no baja del 2%. Una apreciación pública de que si uno dice blanco, el otro dice negro. No es, digamos, tan así. Y muchas de esas cosas tienen con criterios profesionales y otras tienen que ver con falta de información. No todos los tipos que hablan tienen la misma información, algunos se dejan llevar. A ver si llega. Hay que tener mucho coraje para estar en contra de la corriente, ¿eh? Entonces vos te dejás llevar, repetís cosas, ¿entendés? Por eso no le daría demasiada importancia. La clave no es... De todos modos, por lo que te escucho, vos no estás de acuerdo con el tipo de cambio fijo.
No, ¿por qué? ¿Pero por qué? Te digo porque Arreazo lo que dice es eso es lo que le da estabilidad a la economía. No, sí, no. Eso le da la después los pretendida 90, estabilidad. de la convertibilidad aprendieron certeza es todo. mejor que la incertidumbre. La pretensión de certeza es peor que la incertidumbre. Porque si yo no puedo sostener, en términos de tasa de inflación, un tipo de cambio fijo, y lo fijo, primero entra en desequilibrio, y segundo la gente se aviva. ¿Y qué? ¿Lo vamos a tener al tío Sam poniendo plata como un tarado? No. Entonces digo, en política económica no hay nada peor que tener el tiempo en contra. Vos fijas hoy el tipo de cambio, vas a tener el tiempo en contra. Entonces yo te digo, el ancla sigue siendo fiscal y esa ancla está robusta. Fenómeno. Dado eso, el resto, a mí no me molesta la flotación. Y dentro de eso, hay una distinción que lo dijo el ministro Caputo hace un tiempo, que básicamente lo que dice es lo siguiente. Yo prefiero bancarme un aumento del tipo de cambio, ahora no de la banda, del tipo de cambio de 50 pesos en la tapa de la Nación, y no que las reservas bajan 50 millones de dólares o cosas por el estilo. O te lo hace exactamente al revés. Es un tema casi, yo te diría, de apreciación pública de lo que es la política económica. No tiene más importancia que eso. Ahora, esto fue el anuncio que hizo el gobierno. Fue un pedido del Fondo Monetario y del secretario. Bueno, ahí busquemos a ver, Álvaro, si está de por qué no baja la inflación del 2%, ¿viste? Porque si no, vamos a ver todo. Pero lo que está diciendo es muy sensato, lo que decían todos los economistas, ¿no? Todos menos Arriazu y el gobierno cuando estaba en su propio esquema, digamos, ¿no? Sí, se está volviendo muy mandril, parece el profe Pablo. O sea, la verdad, bueno, yo creo... vas a fijar un tipo de cambio, por eso el tema, por suerte saliste del crawling peg del 2%. Obviamente. Del 2%, del 1%. Si no sabes la reserva que tendrías que haber vendido. Y aparte, ¿qué vas a tener? Vendiendo, como dice de Pablo, vas a tener al Tesoro de Estados Unidos vendiendo. La pregunta que hay acá es si efectivamente con este nuevo esquema, que no significa subir un nivel, el techo de la banda, porque todos les decían, bueno, después ajustarlo como quiera, como dice de Pablo, al 2%, al 3%, al 1,5%, en general que sea el piso del 2% de la inflación. El tema es si no estás muy cabeceando el techo de la banda, y eso me parece que se va a ver, no sé qué opinás, en el verano. Si el dólar sigue pegado al techo de la banda, y bueno, estás en un problema. Si el dólar, porque entraron capitales y bueno, bajaste el riesgo país, refinanciaste, el atesoramiento de los argentinos se frenó totalmente y el dólar se va, no sé, a 1.400 y ahí está comprando en 1.400 más o menos el Banco Central fuerte y bueno, genial. Siga. A ver, yo coincido mucho con lo que dice Pablo. A ver, el mejor esquema para mí es el de flotación sucia. Vos flotás libremente y el Banco Central interviene cuando ve, digamos, que hay alguna disrupción en el precio para suavizar el movimiento. Ahora, yo creo que, vuelvo a lo mismo, y creo que vos también me llamaste cuando pasamos a este nuevo esquema, en la vez anterior, allá por abril, y dije lo mismo. No es el esquema ideal, pero es mejor a lo que teníamos antes. O sea, lo que pusiste cuando pusiste banda no era mejor, no era ideal, pero era mejor, digamos, a ese dólar fijo que teníamos antes. Yo creo que capaz hubiese sido mejor todavía si hubiésemos ajustado por inflación desde el momento cero. Cuando vos sí tenías un spread, ¿no?, entre lo que estaba el dólar en ese momento y el techo de la banda, ¿no?, que estaba en 1.200 y el techo en 1.400. Si hubiésemos mantenido en términos reales esa diferencia, y probablemente hoy no estarías al 4 o 5% de la banda, tendrías más margen para poder, digamos, comprar dólares. Porque, a ver, esto se cambia, ¿sí?, para poder comprar dólares. El esquema, la actualización del techo de la banda se modifica para darle margen al Banco Central a comprar dólares sin llegar al techo. Ahora, si el dólar no cae nominalmente, sigo estando muy cerca del techo de la banda. Yo con un dólar que hoy está a 4% del techo de la banda, por más que lo haga actualizar por inflación, si sigo manteniéndome entre el 4, 5, 6% de la banda, cualquier demanda adicional que venga por parte del Banco Central va a hacer que el tipo de cambio suba, porque dólares no sobran. Acá, este es el punto, acá dólares no están sobrando,
¿sí? Entonces, como los dólares estás medio justo, o por lo menos con este, pero estás con los dólares medio justo, si no baja el tipo de cambio y nos mantenemos al 4 o 5% del techo de la banda, no vas a agravar el problema. Y eso ya es un punto a favor. No, pero aparte, sí, pero aparte el gobierno dice, bueno, yo mantengo todo así. Si vos mantenés todo así, ¿no? Sí. Ceteris paribus, como dicen los economistas, o cateris paribus, ¿no? Es decir, toda la variable, el resto de la variable congelada, lo que tiene que ingresar es un ingreso muy grande de capitales a esta economía, muy grande. O ingresan los dólares del colchón, o visto lo mismo, los argentinos dejan de comprar dólares para llevarse al colchón, ingresa capital financiero de cartera, superás el récord de emisión de ON del año pasado, que en total, provincia, compañías, ha sido prácticamente 16.000, 18.000 millones de dólares, es decir, récord, pero total. Pasa algo de eso, o, bueno, vas a tener que recalibrar, porque lo que ya sabemos, seguro, es, por un lado, que no va a haber un boom distinto al que está viendo en el sector energético, en el agro, va a haber, qué sé yo, por ahí una buena cosecha, todo lo que quiera, pero no es que vas a tener un ingreso por la cuenta comercial muy grande. Y con este nivel de tipo de cambio, esos son los números del sector externo comercial y del sector de servicios, es decir, de turismo, más o menos, sabés que son 1.000 palos por mes, digamos, es así. Obviamente, si el dólar fuera otro, el tipo de cambio real fuera otro, el sector servicio te ajustaría. Los viajes al exterior versus el receptivo, el déficit sería mucho menor. Y seguramente también la balanza comercial te ajustaría. Pero también te ajustaría el nivel de actividad. Digamos, ¿no? La economía sufriría mucho más. Entonces, es muy sencillo. El gobierno se juega con lo que tiene. Y vamos a ver si efectivamente lo destraba por el lado de la cuenta capital. Lo que sí depende mucho para que todo funcione, en que efectivamente haga ya un clic en la confianza y que tanto los residentes como los no residentes pongan los dólares en la Argentina. Mira, para que un clic en la confianza necesitamos recuperar también el consumo interno, ¿no? O sea, porque si la economía internamente no crece, la verdad se hace muy difícil que vos puedas tener, digamos, ingreso de dólares de forma fuerte para que vos puedas, digamos, tener ese sobrante que estás mencionando. Entonces, y acá no estamos viendo medidas que vayan a apuntalar el consumo interno. Como te decía antes, se perdieron puestos de trabajo, las paritarias están pisadas, a veces las empresas cierran paritarias, o sea, acuerdan. Empresas y sindicatos acuerdan aumentos que después el Ministerio de Trabajo no te los aprueba. Entonces, si no hay también una recuperación, si no volvemos a diciembre, noviembre del 2024, donde vos tenías la economía que estaba rebotando, que tenías que corregir el tema del tipo de cambio, que seguimos con ese tema, pero por lo menos la economía venía traccionando hacia arriba. A ver, vos zafaste de entrar en recesión por intermediación financiera y por impuestos. ¿Sí? O sea, cuando vos ves el PBI que se publicó la semana pasada, que subió 0,3% en el tercer trimestre del año, cuando vos mirás y lo desagregás y lo mirás un poquito y decís, che, ¿qué sectores me hicieron subir el PBI y qué sectores me lo tiraron para abajo? Y vos ves que subió por la intermediación financiera, ¿sí? Y te lo hizo subir lo que es impuesto. Ahora, cuando vos mirás industria y demás, todo te dio de vuelta. No, tenés para abajo, tenés industria, construcción y comercio abajo, y tenés arriba sí agro, minería y vaca muerta, ¿no? ¿Qué es lo que provocó que la caída de la inflación llegara al 2% y no bajara de ahí? Esa pregunta genera un debate de 10 horas. Lo puedo decir en latín al pedo. No sabemos. Te lo digo de frente. No sabemos. Ahora, capaz que vos tratás a otro economista y dices, vení que te digo. Te van a decir cualquier cosa. No sabemos. Porque cuando vos tenés 3 explicaciones causales que tiran para el mismo lado, es muy difícil saber si es por esto, si es por esto, si es por esto. Ahora sí te voy a decir, da pie en los debates entre profesionales a las cosas más diversas. El presidente de la Nación dijo,
La inflación es un fenómeno monetario y dijo 18 meses, lo sacó de Milton Friedman, Ana Schwartz, estamos hablando de Estados Unidos en 1973, nunca di atención a eso, no me interesa. Por el otro lado están los tipos que dicen, no depende de la cantidad de dinero, depende del tipo de cambio o el precio de la verdurita, cosas así. Cuando vos tenés una responsabilidad ejecutiva, vos no estás perdiendo el tiempo en las discusiones causales, vos decís, ¿qué hacemos? Y yo lo que te quiero subrayar, yo no lo veo desesperado, porque vos de la noche a la mañana, si vos querés bajar en un dazo la tasa de inflación, lo único que hacer son macanas. Y no lo veo haciendo macanas. Con lo cual, de repente la tasa de inflación sigue empezando con 2 durante Dios sabe cuánto tiempo. Vos decís, le pone feliz. ¿De qué estamos hablando? Lo que estamos hablando son verdaderas alternativas de política económica. Bueno, está claro, ¿no? No, me encanta cuando... En agosto empieza con 0, algo porque el rezago, los 18 meses son 26 ahora y demás. El profe de Pablo dice, no lo sabemos. Lo que sí dice, y a mí me parece muy interesante, por eso digo, más allá de la chicana que se volvió mandril y demás, dice, si vos tenés esta tasa de inflación, no podés ajustar tu política económica a otra realidad, porque vas a generar más problemas. Y es lo que pretendiste hacer con el 1% del crawling peg, y es lo que muchos temían que pretendieras hacer, bueno, dejando el techo al 1%, esto, como dijo de Pablo, porque si en algún momento te tocas con el techo y empezás a vender de nuevo en el techo y no acumular reserva, y dentro de 6 meses tenés el techo más atrasado de lo que está hoy, es decir, un dólar más bajo, un techo que va hacia abajo, porque ajustás al 1% y la inflación va al 2 y algo, 1,9, lo que fuera, entonces va a tener dentro de 6 meses un techo más bajo, sin reserva, y una economía, obviamente, sufriendo las consecuencias. Entonces, la verdad que me parece obvio, es lo que todos estábamos planteando hace rato, pero bueno, lo dice alguien que tiene mucha llegada con el presidente y la verdad que lo explicó muy bien, ¿no? Y hay un tema más te sumo, que es algo que también deslizó, que dijo que a él no le gusta mucho eso de fijar cuál es la tasa, ¿no? de actualización con tanta certeza. Creo que hay algo que también tenemos que ver, y es que indexar, en este caso vos estás indexando por inflación el techo de la banda, también te puede llevar a un problema en algún momento. Por eso es mejor el sistema de flotación libre, sucia, donde el Banco Central intervendrá, pero ya sin tener, digamos, esa indexación que... No, está bien, pero el gobierno dice que eso no te da previsibilidad, porque obviamente no hay confianza, por lo que fuera, y esto que lo otro, pero bueno, en todo caso la discusión ahora es si te alcanza esta banda, porque ahora no pasa nada, sigue siendo el mismo techo de la banda, y en enero durante varios días va a ser el mismo techo de la banda, y después esto te permite de que no sigas acumulando atraso cambiario. Pero la pregunta es si con este dólar, con este nivel del dólar, que lo congelás, dice el gobierno, no, mejora el tipo de cambio real porque la inflación internacional es 0,5 mensual, entonces vas mejorando en el margen, el tipo de cambio real, multilateral, lo que quieras. Pero por lo menos no acumulás, no vas abaratando cada vez más el dólar para forzar la desinflación, ¿no? Eso es lo que está diciendo de Pablo. Ahora, la pregunta es si con este nivel del dólar, en los equilibrios, con los argentinos yéndose al exterior, la cuenta de importaciones, si te da para acumular reserva. Y eso va a depender de la confianza. Si hay muchos dólares, sí. Si hay mucho ingreso de capitales, de dólares, la confianza, el riesgo país a rumbo, sí. Si no, no. Es simple, ¿no?